Гьали гелейик 310-нчу гьадис. ليس المؤمن بالطعان. Муъмин адам чанчып, налат берип, шо хасият болмас деген. عن سالم بن عبد الله قال: ما سمعت عبد الله رضي الله عنه. Башгъа асгьаба айта: Абдуллагь деген асгьабаны бир де эшитмедим, لاعنا أحدا قط, налат бере туруп биревге де, дей. Бир заманда да. ليس إنسانا, гьатта инсан тюгюл башгъа затгъа да. Сюйсе жан болсун, гьайван болсун, яда бир инструмент болсун, бир затгъа да налат бермей эди. Неге бермей? Себебине къарасагъыз, ойлашып къарасагъыз, Аллагьу Таала Къуранда айта: وإن من شيء إلا يسبح بحمده. Гьеч зат ёкъдур ер юзюнде, бир ерде де Аллагьгъа тасбигь этип тюгюл эсе. Ай, шо Аллагьгъа тасбигь этеген затлагъа налат берме нечик бола деп. О да бир маъна. А так, булай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гери ургъан затгъа тынгламакъ, таби болмакъ бардыр мунда. Бир керен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир къатынгишини гёрген, налат бере туруп оьзюню тюесине. Ва огъар айтма да айтгъан: انزلي منها, тюш шо тюеден, لا يصحبن ملعونة. Оьзюгер налат берилген зат бизин булан ёлдашлыкъ этмесин. سيبوها, шо тюени йиберигиз. Оьз башына айланып турсун. Бизге ёлдашлыкъ да этмесин. Ай, сен огъар этегенингни этдинг. Эй, сен шогъар налат берип, шо тюени къутсуз этдинг. Гёресен, нечик Пайхаммар шондан айрылмакъны арив гёрдю. Гьали бир-бир эр-къатынлар бар, бир-бирине налат береген. Сонг бирче яшайгъан. Налат берилген кюйде бир-бирине нечик оланы яшаву баракатлы болуп бола? О саялы шо налат берген буса да, гьали болгъунча билмей, бирев-биревден гечмекни де тилеп, Аллагьдан гечмекни де тилеп, шолай тюзелмесе болмас. Шулай маънада бирдагъы гьадис бар, Салим айта эди деп айта. Шу Абдуллагьны гьакъындан, Умарны уланы, экисине де Аллагь рази болсун. Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп: لا ينبغي للمؤمن أن يكون لعانا. Муъмин адамгъа къыйышмас, ярамас налат береген адам болмагъа деген. Муна шулай гьадислеге таби болмакъ суннатдыр, къардашларым. والحمد لله رب العالمين.